Bonsoir mes petits noctambules. Ce soir, notre histoire nous emmène loin des cavernes, là où les arbres deviennent plus sombres. Have you ever sat beside a campfire, a small circle of light, surrounded by a very big world you cannot see? Car parfois, ce n'est pas l'obscurité qui nous inquiète, c'est ce que nous imaginons entre les ombres. Mais certaines nuits, les bruits semblent plus proches, quelque chose tournait autour d'eux, patient, silencieux. Alors tous ensemble, rapprochons-nous des flammes et gardons les yeux ouverts.